Assembly session ni swkango swrangsal sanja jorao hasteni joto MLA rokno meeting cum dinner khlainani ringkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phiyaba CM bai ringjak dinner pandao thangya kebo Mothani MLA rok. Swrangsal sanja jorao Mothani 13 MLA tei 24 MDC rokno twiwi nangkukmani meeting tei dinner ringkha Tipra Motha Supremo Bubagra Pradyot Kishore. Assembly session ni swkango swrangsal sanja jorao hasteni joto MLA rokno meeting cum dinner khlainani ringkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phiyaba CM bai ringjak dinner pandao thangya kebo Mothani MLA rok. Swrangsal sanja jorao Mothani 13 MLA tei 24 MDC rokno twiwi nangkukmani meeting tei dinner ringkha Tipra Motha Supremo Bubagra Pradyot Kishore. Assembly session ni swkango swrangsal sanja jorao hasteni joto MLA rokno meeting cum dinner khlainani ringkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phiyaba CM bai ringjak dinner pandao thangya kebo Mothani MLA rok. Swrangsal sanja jorao Mothani 13 MLA tei 24 MDC rokno twiwi nangkukmani meeting tei dinner ringkha Tipra Motha Supremo Bubagra Pradyot Kishore.